Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Ay, awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak nanang. Awan pa iti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino a lalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adu ngam awan nga rod makitak alimpyo kadakwada. No saan nga artek, sugador. No saan mo't, istambay. At dapat agar-aram kanyak agtatakaw Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. At damot te awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay. Manmanumot ti kasdya lalaki. Sao, makarengreng. Uray lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa. Iso dinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga road, tapatsik nga dan tulat talimpyo nga agdaton keng kaanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Malang nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-uskan na atao. Kat sapay ko tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Makapadanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manot tawundan, ngem awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dagatay na ikari para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain ngamin lagi ti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inaram nak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta kaday. Awanim magbagak apinikot nak. Inaram nak kunak. Kat inaklon kamay. Tima ko na api ko, katay pinilit mo. Sanak mo't apinilit. Tanagin nayat tamad adwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pudno nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sorry nga rudan bakay. Sorry iti na ibagak. Tanangam ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sorry nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asin mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo't a babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. Ando kasta. Sabali man ng ti asawa nan. Wan mare, kanay masikog manan. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya may kapat anubya na. May kapat tumanan ang apo ko miday jay. Babairo day jay nga anak ko. Dilagnak-nakam. Kat saan na bali Basta saan na paggigidda ng dagiti babae na. Saan mo't de nga may na agsusuka ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga raod nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat naan. Kat bareng maudin aday jay anubyan na. Wen ko mga raw tanay, maiwarasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagan ka amaray, tadan apukom. Ngumsyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay, api adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili da unay. Saan mo't ti kunak? Ngumjak man am mo. Awan pa'y mo't.
Ay, madanaga na nga ron, Maray. Mapmapanan ti tawon. Ngem awan pailat kaayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti ado nga apo ko. Wana ko mamare, tanay, dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagadumanan tapo ko may. Imadon ti puli may. Mayat kit di ati kasta, Mare. Kasta kumamot kada kami. Ngem awan pa'y mo. Di pa'y mo mga asawa kan makiasawa dagiti anak me. Ay, idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tane, mapmapanon ti tawon. Anyat pong panunutam, bibang bakal, nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagan samot adita maparaburan iti apo ko. Ay ka, urayan ta ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Papan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadanin ti kasangay yo. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatan. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Ala ni nanang, agarapaap manan. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino ag iti sabali a lugar. Siyak mo ti baon na iti sabali a branch ti kumpanyami. Kastaya, kat ada pag naadam ijay. Ada magkindi libre ti pag naadam ijay. Iso na laang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw, maikawa kami lakit di iti inayaw. Ngam ti pangayata, no may destino ak ijay, maitalo ak iti posisyon ko, tatang. Kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan na asawa kin anak mo ang mapanawam dito Da kami la, dadakkel mo akin jay kabusat mo. Uwan nga ro, tatang. No da kayo ti damagay, palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Eh ke, ranya ti desisyon mo. Iso ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sabali a lugar a pagtrabahuan. Uwan nga ron nanang. Unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo ang maidistino iti sabali a lugar. Ay, uwan nga ron Ay, awan maikawa kayo. Nagidan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya awan problema. Kan oray di amayaw. Paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuyo. Makasarak kayon iti pakiasawaan niyaw. Da kayo mo't. Ising-singit yung latangay bagbaga ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram ken ka iti papanam. Aklunum ki din, tapno makaasawa kan. Ket maaddaan kamin tumeten iti apo ko kin ni tatangyo. Kadwan yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin. Marisilang, adda mo nakitak akadwan ni malung anak mo iti agsapa. Limabas da ijay balay. Inigaman na mo taybag ni malo. Ay wan, asawa naman nanday jay, mare. Ha? No kasta, nakiasawa man na ijay babaeng anak mo.
Wen, Mare. Kabalbalo na lang hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doon na balo di anak mo. Wala, ngam basta mabalaw, makasapol maadago si asawa na. Kanay, masikog manan. May katlonton nga anak na dayjay. Manayunan manan na dagiti nagadunga po kumay. Ay, imbag man, Maray. Kasta kumamot ka na kami. Arapaap mi ngaming ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubraan sa ngarudan kada kamay, ta anak mo nga anak dagiti anak may. Ay, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayan ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, Maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Masaya at matrosa. Si Kangay, kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasaya at mata Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin agawid into no may abulan. Into holiday. Ay, uray siyak Manong. Ngam, adda kadwak nga agawid. Ha? Sino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Lokasa? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan Manong. Si Kangay. Adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinwam. Adamatin na ading. Kahit nagaruti sumurot ka niya, into nagawid ah. Yung kasla alanganin nakpay ang magikuyog kinkwana. Kayawid mo ate, mamam kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan dan numamon da nga dan kaya nayat mo. Angam siyak. Diyak mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutengak. Diyak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmat laang na ikuyog kong agawid no saan. Panunutag pa yan na imbag Manong. Ha? Bakit? Umuawag na kita anak ta dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun ah. Hello, anak ko. Hello Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay, nasaya at lata ah. Da kayo ngay, kaano ti awid jaw. Agawid kami kini Manong Indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday kat. Ada ko makadwami nga gawin. Ngam amangan no agunget kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayaw? Apay ko mga agunget kami ngay. Nang, adan kayan ayat mi kini Manong Sami. Ha? Agpahiso sa may. Wala na. Kinuray ni Rosa. At damutin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Kay, ikuyog yung ida ang agawit, anak ko. No kasta, okay lang kada kayo ni ikuyog mi ida? Ay katuan ah. Ay na, magagaran kamin amakaam-amo kadagiti agbalin amanugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagita yung sangpan mo baka balay sa mo ti aso uno pusa. Si kamot, karib ti ubing dagitoy. Ano ang dagita? Usaran to dagiti apo ko ta. Saggay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa dagiti anak ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na po ko ta. Ay na. Singin to kumakit di at ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na bakit sinakbayan mo launa yung tipasamak. Advance ka launa nagpampanunaw. Ket di tanto mo la titurong na. Mala, tulungan nak nga agdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin amanugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man.
Nay, si ka magayam, maribibang. Sumrot ka. Magyaman maray. Imaya, tao may kukumadamagan, nuad da naglumaan dagiti apo kum abado iti maladaga da paylaeng. Apay, pangusaram, maray. Ay, kwa. Usaran to kumadag iti agbalin nga apo ko. At dangaminan kaayan-ayat dagiti anak ko, maray. Aya! Ay ka, nasayaat nga rodano kasta, maray. Kahit agkasardan, masikugan ayan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadanin. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanya, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladaga nga iduldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tayruar kaw. Dagito'y pay. Ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, maray. Wena, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Wun nga rod, nagpipintas pa'y mag. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, mare. Iso ang nadakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da kanon ngay. Paumaidan bakal. Wun, on the way da kanon. Nagkukuyog da kano nga upat. At da kano inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, Kahit paumaidan. Wun nga rod, asidag da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog. Ay iso dalaki di dakitan. Umay ka, taintasabten idan lakay, darasem. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobyak. Iso mo tinobyok na, tang, ni Jovito. Naimbag nga oras yun, nana, tata, agmanuak. Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa, apay nga. Agparbang ka bakit? Agparbang ka. Nasaya at ba't ta nakapasyar kayo dito yung lugar may Jovito, Salvadora. Dandan di na kayat nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga ron. Di na ko maikuyog nga agawid din sa amin. Ngam inay ayok. Dito kayo pa'y laeng, we. Ka-income pa'y mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pa'y. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora, nanang. Ay nadya ka mukha na kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kami to iti ibilang mga anak Kat isuntong tagbaling nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ang mabaleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May surum ayat ti puso na kita anak ka. Anya mabalin mo no isudat ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, agsinukat kayo laungan iti nubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. oray siyak mata. Awan to ti pang isukatak ni Jovito. Isulaang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo ka na kayo. Nasakit ti ulo ka na kayo. Pimanaw mo't lang nagitan nakta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga minti pakpakitang patakwada ba kay? Napayakas jay lakay. Nagpadaan dalaki di mo taon tinakirelasyon iti lakyon kun ba yun. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da.
Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naklakay. Kasanong arod amaadaan tayo ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputaw. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak amaadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunot da. Basta di mo gurung-guraan dagiti anak ta, bakit? Magbagam lang ka. Ngam di mo ung-ungtan kin gurung-guraan ida. Taamangan numasae tirik nada. Isubli ko undag ito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mare siling. Nay, apay nga ay Maray. Saan mo laang mausar dagita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay nga ay. Gapo ka dita tumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo, Maray. Amo mo lagayam, ngamdamagam pa'y laang mo. Sige, mapana kong agyaman aklaangan, Mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot den lakay? Wan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang ata kadagiti kaayan ayat da lakay. Diya ka mo bakit? Ha? Ada tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Aguray ka. Dasami ka ni Rosa Jalimsag. At dadagit anak tabakit. Ha? Upat naman. Kadwada nga tamanaan dagiti nobyo kun nobya da. Abakla kun tumboy. Tatang. Isu ni Jemina. Nubyak. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag nga oras yun, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mo't to'y nubya manak ko. Una nang. Kat tulagan tayon ti panagkasarme. Nang, tatang, isumot ni Gary, nobyo. Aguray ka, Rosa. Kasladakkel tatsan mo Masikugak mo, tatang. Ah, Patabulan ng tisikog ko. ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit-kitak. Saan atagtaga-inop laang? Tulagan tayo matanti kasarmi ka ni Gary. Ngamin, masikuga kon. Ay na, pinaragsak dak iti kastauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Napintas mo to'y balayo Basit balay. Hanggang napintas ti tsura na. Asinaw ti nang design dito'y ngay. Saklatan atatang. Amo matgayam tag design iti balay. Kastimot balay ter aramirin na kita'y veterano karpintiraw. Natultulan ko lang nang itatatang. Mabuybuyak. Nay, nagpintas mo tayo na ita puraw apala nakapasanggir dita. Palayo na ita. Unta tang. Nanta buludak mampay. Ada pala aki di balay. Natukol nga mentay palamay. Sige lang tatang. Awan mutkit din ati pangusarak kita. Alaan nyo lang. Pausta bakait. Madlaw mait. Ang nasingpot jay manugang ta. Asinaw, amanugang ta. Jay kabarbaro ang manugang ta. Jay asawa ni Lina. Madlaw mo't ngamin ang nasingpot ni Fridaw. Damo pa'y lapan nakakita kun ko ana. Kat nadlaw kun ang nasingpot. Tanarispitaw. Wan nga ron Sana kasi jay daan ang manugang ka. Anya adaan asasawam ba't? Katwan mait. Daanin ata na bayagan ang manugang ta jay. Nakaimimot pa'y da jay babae. Manipon nagbali na manugang ta jay. Awan pa'y uray may sana bulod ko kinkwana.
Ni Prido kat saan ang naimaut. Apay, anyaman ti binulod mo. Di kalagbain ngagbulod-bulod. Ay kat manugang tamay. Awan mo't sabsabalay. Pagbainak kumangay. Uray pay, basta kababain. Urayong pay mo't medyo bumayag basit ti panagdenada iti anak ta, saka agbulod-bulod. Ay na, kanon to pa ngay. Itantan ko pa laang kat lakaya kaon. Inton na taya kaon, di dya kaon makabulawd. Bagbaga jay amam Lina, tanay, rinugyan nan abinuludan jay asawam. Ha? Anyat kayat yung asawan nanang? Binulod na ngamin tay napintas apalayaw. Ang mga nudi namanen isubli tay jay. Katbay anyo ano dinan isubli? At dapay mo tay may sa apalami. Duati palami, nanang. Agruam day jay nga amayaw. Ibagam ijay asawam. Tasaan nga amin abuludan ti amayo kat itad na. Ibagam ti ugali jay ama manakaw. Sapay no saan ama pagbigyan kat sumabali ti ugali na. Aw-awatin nyo latan, nanang. Gagangay siguro ti lumakayan. Ay na, ubing kayo pay laide. Talaga akas jayan ti ugali jay amayaw. Tila mabulbulod na. Inton kwan, dinan isublay. Tagikwaan nan, ti buludan na. Isu nga ibagam ijay asawam tibilin ko, anak ko. Apay, ayan na jay dakkel nga plangga na nga binulod yu ide, tatang. Diyan anak yung asawak tinang bulod kanya yo. Planggana nga. Kat no nabayagan nga yung sublik day jay. Awan to pa in sub-subliw. Day tang amin ti madi kanya yung agbulod kayo, ngamahan yung amo nga isubli. Han nga gaputan na sing padya anak yu kat bulbulodan nyo mat aminan nga mabulod kanya na. Imot kakit di manugang Sana kas ija asawa ni Lina. Naparabaw kan nasingpait. Adula amin datang ay bagbagayo. No kaya yung aot-otoan jay barbaro nga manugang yo, haan kanyak. May alis yu ayat alipuspos ko. Haan nga pulos? Suapang kakit di manugang. Napaklan ka lang arudan nga imaut. Awan pa'y respitaw. Kasano ko mga respetuan ti kasta nga ugali yung ay. Awan matgamin babae niyo. Agbubulod kayo nga katugangan. Nakatumpong ka iti katapat mo Nagbastaw ti panagsasaw na dyan manugang mau. Sinaan la ko mga aminin nilan daw nga anak ta. Kasano asinaan na, kat lab na di asawa na. Kan adamot ngamin punto ni Perla amanugang ta. Agpay sumot ngamin, ano adda buludam, di mo amo nga isublay. Adaya, awan binulbulod ko kadakwada. Agkabaw sa ngamin na dya Perla. Ang mga nalipatan na latin ang ikabilan na iti planggana da. Ay, nalaeng agpabasol na dya babae. Agpaili Lina, anak kao. Agpawit ka. Ayun man tatang, tani, adar aramidak. Kani awan masidan, agpawitak man iti 2 kilo a karnet baka. Sige, igmon ti paggatang ka o tamapana kaon. Idagas kaon to'y impagatang ni Lina, Pridaw. 2 kilo a karnet manawk. Ha? Sige. Agyaman kami, tatang. Nay, nagpintas mo't ta sandumon, Pridaw. Naggatangam dita. Ay, ginatang ko na ito, dinapan kami di bagyo, tatang. Awan na yun nan. Ha? Duwati kastoy ko. Kaya tiyo aya. Oray buludak abarawk. Isublik tumat laang. Itad kon ka na kayo na dyan, tatang. Mabitlang tayo nakalaan. Ay, umunag kayo pa ya. Apay a karnet manok ti ginatang na. Kat karnet baka mat di impagatang kulakay. Ha? Kasta aya. May amangan nalipatan na. Sige, tamapanak man ijay balayda. Inakdamagan. Ang mga na isukat na ti ginatang na. Nay, kat husto mo't jay ginatang kaw, anak kaw.
2 kilo a karnet manok. Ala, karnit baka timpagatang ko, tatang. Saan amanok? Ay na, di mo ipapilit, Lina. Karnet manok, di pagatang mau. Di nakman alilawan. Ala, naglawag mo't di imbagak a karnit baka, tatang. Basta manok. Manok, Lina. Imposible yan natuloy nga akit sa anak mo't atulan. Kat, tay sukli nga rod ni Lina ngay. Itad mo na. Na, kasano nga da suklina kat eksakto di inted na akwarta. Inabunwak pa'y nga rod ti 20 pesos ta kurang. Sobra di inted ko, tatang. Apay ayang ipilit mo. Apay, awan pa nagtalik mo kanyak nga ma'am. Di ka agungat Ibagbagalaang mo ni Nagalas Lina. ti ugali yung agina. Pagbalinendak pa'y nakusait. Saan ko nga ugali ti kasta? Nangalaam di ta sandom. Napintasan niya ba kahit? Barbaron samag. Why, ta na minsan lakan nung inusar ni Prido ang manugang ta. Ginawat ka kat inted na mo't adagos kanyak. Anya, ay nasaan ka lang agbubulod? Agdadawat ka pa'y karyo. Nagpintas ti sandok na Sa nga ribo ka no ti presyo na dahito ta dinamag ka. Kuka ka no dahito yan bakit? Di ka laagbaing. Apal mo na dahita. Tadi mo may turad ti dumawat. Ay, mabainak lang agdawat-dawat dita. Ay, awan ano agbain-bain ka. Anyat maganap mo nga agbain-bain. Apay, pada ka ngawan babain na. Napuskol tarupam. Umapal ka laay. Tadi mo nga min madawatan di may sa manugang mao. Iswa pa nga manugang mao. Oray awan usara. Basta sa anak nga agdadawat, akasken ka. Ay sus, hang kayo nga agpaw-pawit ka ni tatang nukas di nga mapan ijay ihli abirat. Sa oran na kayo day jay. Kusit day nga katugangan ta. Ha? Agasam ngay. Nagpawitak idi iti bangos. Ta ipilit na ngamin nga agpawitak kano. Ta di magas ije balay. Iso nga nagpawitak iti 2 nga kilo nga bangos. Nga midisimang pat. Nalas nga tilapia ti ginatang na. Jepemat saglala ka nga tilapia ti ginatang na. Ipilit na paymat nga tilapia ti impagatang ko nga urayhan mat. Anya? Iso nga manipud idin, hanakon nga nagpapawit kanyanan. Wanda dya nga katugangan ta. Kusit na dya. Ala, awatan tayo latan tikas di agalad na abirat. Amang ano pasit lati panaglakay ng tikas jay. Ay, Han! Tamanipud idi, Han pa'y nga lakay kat kasjayan te ugali na. Han yung gamin nga kanunungan te kasjay nga aramid na taagruam. Pampanoy-noyan yung matgamin. Nasingpot kayo unay. Ha? Ay, awan na, agruam day jay. Alis-alis na talipuspus yung ano kasta. Iso nga tubngaran, wano kontraan nyo ti kasjay nga aramidan na. Maditi kasjay, abirat. Frida Baraw, di mo usaran tayo motorsiklom ita. Saan tatang? Masadutak arumarta nagpudot. Mabali na buluday. Inak ko mamakimitay iti senyor. Pagluganan mi kaninanang yaw. Ha? Ay katuwa na. Alaan nyo latang tatang. Uray, tadyak pa'y matusaran. Pausta ba kay? Umay kalumugan na yung tama pantan makimitay. Ay, manjak. Mabutungak. San kamot nga expert nga motor. Inton ko na disgrasya ta. Lagla ka. Sanaya ka ang agmotor. Basta kumput ka kaday. Umunakan, ta sumaruno ag tricycle laklaangag. Baka mo ka. Paggastusan matyamaw. Iso nga raw na binulod ko to'y motor ni Frida. Tapno libre ti pamasahit Basta ag tricycle lak. Mabutungak nga agang kas iti saan nga expert nga agmaneho. Sige, mapanak nga rodan. Ha! Karyo! Just kimot na motor. Ay, anyat aramidem aya. Indong parmumutin di tapadir ta motorsiklo. Awan samat preno na.
timayabmutan. Ikaw, Hala ka! Nadadaulan ti sango ti motor. ikaw, tulungan na. Bakit? Ikatam din ay pandag kanya ka motor darasam. Mabiit laang tamangayabak iti kaduak, tanadagsan ti motor. Kumusta ni Tatang Lina? Nasaya at matan lakay. Nablo ka no ti kanawan asaka na. Kun addagasgas na. Ngam impailot dan. Kunak ano expert ni Tatang agmotor? Saan mo't gayam? Unay mat ngaminan ni tatang. Kasanungay. Pabayadan ta ka di ti damage ti motor. Saanan ta kaasidamay? Siyaklatan ti manggastos iti dayjay. Mababainak kan lakay. Paspasensya amla kumanjay amak. Wen, danag mon aya. Bayam tabagbaga akto ni tatang. Tapno saan atila bulbuluden na. Kano agbulod tumanen kan ka, di mon pabuludan. Mabainak mo't ngarod ka ni Tatang, bakit? Basta di mon pabuludan. Nang runa no dagita luglugan, Fredo, pangaasi. Intay makiriyon yun ijay lugar da kabagis tama nung karyaw. Kaano aya teriyon niyaon? Into no may alawas. Ag-commute tayo atawa mo lugan tayo. Ay, masadutak amapan nag-commute tayo. Ada ko mausaran tayo alugan Tauray siyak tiyag manehaw. Kawa mo nga rudlogan tayo. No kaya mo bulodem tayo lugan ti manugang mo ni Pridaw. Ay, way. Nasingput na dyan manugang kaw. Sigurado apabuludan nak na dyan. Sumurot kayo ang makiriyan yun kada tatang, nanang? Saan? Masadutak. Nagsuswapang metla dagijay kakabagyan ni tatang yo. Ala ni nanang. Katagpay sumot. Gaputa nagbabak nang da. Kunametlan no asino dan anag nga nga to at tao. Nagbaba ti pagkitkitaan da kada tao. Di da pa'y kat kasasao ti tao Dagitay lapada da abak nang ti kasasao da. Ala saan mat akapilitan amapan kayo? Mapan ati mayat. Saan mat ti saan? Da kayo nga'y, mapan kayo aya. Saan nanang? Masadutak. Pasensya kayong Tatang. Ure kayat kayo pabuludan ngam saan mo't akayat ni Lina nga anak yo. Kan may sa awan lisensyayo apang 4 wheels Tatang. Sa nabala ita ininayadag kag manehaw baraok. Uray inayadan nyo tatang. Talaga asaan mi nga ipabulod. Apay nga, kasta kayo matay. Saan kayo madasigod nga imaw? Tatang, saan amabalin nga agmaneho kayo iti 4 wheels? Tapang 2 wheels laeng, jelisensyayo. No diyo kayat nga ipabulaw, saan laang? Na kayo lang ay at dalugan na. Adaw, ti mabulod dita. Ala ni tatang. Di kay kumamasasair, Tatang. Nan, pabuludan lakman nga raw diti pantalaon. Kamisita kin sapatos mo, Pridaw. Tay napintas Ala ni tatang. O sige, Tatang. Pabuludan kayo. Abangam aparay. San kwa lugan dayta. Lugan tay sa nga ilimay. Asinaw asa nga iliyaw, paray. Tay gayem ti anak ko, paray. Taga Manilan sa kanong dayjay. At nangamin na pananda. Iso nga awan da dito'y balay. Talo aldaw da iti napananda. Kaya't nangatangay pabulawd. Ay, jak ibagbaga aparay. Basta abangam latan iti oras ang aribulaag. Agpaisaw paray? Wen paray. Basta di mo ibagbaga iti anak ko abinulod mo Ay wud paray, promise. Nagwapo pa'y mo na talugan. Nagporma. Ayun Oray saan ka agwapo no imanehong layta. Gumwapo ka. Ay alaman nga rin paray. Buludak inton bigat. Basta'y sublimadagos Tapno saan da amaamuan ngayong pabulod ko tilukan. Ay wud paray. Isublik ba't lang ti malim na. Ada aya lisensyam para iti 4 wheels. Ay kada
Duapay ti pakitakin ka alisensyak no kayat mau. Tay daan ken tay baraw panay. Hello, Karyo. Ayan yun. Tapos na ba kahit natiliwak? Apay. Sigon ka na iti pulis. Karnap ka na tay binulod ko alugan. Anya? Kanay, papabasulin dakmet tayo na karnaparak ka na. Kan pangmotor na ang tayo lisensyak. Anya? Ay nadaytan ti bagbagakan ka. Ay, tulungan lang bakit. Umay ka dito presentaw, itamit laan. Ikuyog mo da paris kaw. Kantay gayim ti anak ng akin lugan itim pabulod na. Ay nagar-aramid ka alaklakayan. Makapa-stress ka talaga. Kasanungay, Mare. Sapay awanan di gayem ti anak ko. Nagpukawan. Anya? Kat kasano nga rudan? Si ka nga rod ati kuyugak amapan iti ayan ni Karyo, paray. Ay, awan amok nita. San ko matalugan na jay? Una, ngam si ka tinang ipabulod kin ni Karyo, paray. Pinaabangan pa'y nga rod iti sangaribo kano kuna nila kay ikaw. Ha? Ay, pasensya, Mare. Jak sumurot. Rasaan ko matalugan na jay. Jayakin lugan ati ikuyog mau. Tang jakmet nga ron ammo ti ayanan. Uray ti anak ko. Di na ammo ti ayanan. Tadi na kano makuntak. Anya, ay nahamang ipasubo mo't dayjay agayam ti anak mo, paray. Basol mo't lang ni Karyo Pinilit nakmet ngamin. Kat imbagak lang arudan asaan ko alugan na jay. Ang impilit na matlatang amin na binulod. Tulungan na anak ka. Anyangit sa aramitak. Mabalod akong butay. Di kay madanagan, taas asikasuwanan ti abogado tayo ti amin. Ada abogado tayo. Kat kapilitan ang mangala tayo takasapulan tayo kat nga ron. Ya kaya ti mabalod anak ka. Iso at tulungan dak ko ba? Mare, ada na pinta sa damag nga umay ko ibaga. Ha? Anya dayta, paray. Nakitinulong ti anak ko anang sapol iti gayem na. Kat natiliwag ti pudno akarnaper. Ay na, agyamanak. Naimbaglakit din. Ay, agyaman nak. Kunak no mabalod akaw ni tagnanayaw. Pag nakmam dayta napasamakan ka, Karyo. Dayta kinalaing mo nga agbulod tinangirubukon ka. Uwan nga ron ba kay? Ay, babawi ka ng bulod iti dayjayan. Mangilawlawan. Anya tinaadaw mo nga adal iti dayta napasamakan ka. Kilatisag taon ti buludag. Masapula sigurado ka na imbag no legit lang. Kilatisan nga. Adda pa'y laplanom nga agbulod iti kumkumpurmay, Di ka pa'y nadidigra. Ala ba kahit saan? Diya ako nagbulaw iti urayan niya. Promise. Rumbang lang. Tano di ka agnakam, makaamukan iti biyag mo. Saan da kan atultulungan no natangken ti ulom. Uwan ba kahit saan na pulaos? Agkari ka, Karyo, karim, adi kan agbulod iti uray anya. Uray kabasitan abanag, dimon buludan, nga ultimo dagom wano lanlan sa dita, di kan bumulod, nawatam. Ha? Uwan ba kahit promise? Nanang, pakawanindak ko ma. Nay, apay ngagsangsangit ka simbang pait. Mala, umunag ka. Nanang. Anyat sangsangitam aya. Ari ka po nyo to'y tiyan ko, Nay, nagbukol. Apay anya dayta. Sikog, anana. Anya,
Masikog ka! Asino, tinakasikog kang ka! Ingkuyog mo kumaan nagawid, ah! Di yun namnamaan, dayjay. Taintarayan na ko, nanang. Aniya! Adamat gayam sigod anobya na. Di na yung bagbaga kanyak ti kadat nobya na. Aniya! Ingkamat mo kumatibagim, ah! Tamasikog kan! Sikat irumbang ngay kasarna, tanasikugan na ka! Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ko na, nanang. Jay nobya na ti pinili na. Kasano nga rodaytan ngay? Awan may parang mo nga matasikog mo dito lugar tayaw. Anyalat sa undag iti tao ngay. Ibagada, disgrasyada ka balasang. Kat, anya nga rod. Pudnumat, nanang. Ay, sana mabalain. Jack kaya tamachismis ka. Pagpiestaan da ka na dagiti chismus at iti lugar tayo no kasta. Aduman ti may bagbagadaan no kwa. Ay, imala iti inana. Kung kunadan tumanoin. Nakasta ka nga ron nga awan na daklam nga amam. Taintarayan nak mag-ide di amam. Unay ka mangaminan. Apay ayati kag pampanunaw to. Amom magtinaglabasan ta. Apay nga yung palubos mo akasta ti pagbanagam. Sorry, nanang. Nailawan. Ay, kasano nga taday tuyan. Eh, diyak kaya ti may babae. Di mo lang amin pinili mat dinakirelasyon anya ka mat tanalis. Saan nakarumrumor dito'y balay, ah? Tapno saan da ka makita dagiti tattao. Mabalin nga rod mat ayati kasta. Masapul mo ngagpa-check up ka. Masapul nga iwan am tasikog mo tawan am mo dayta. Nanang. Ay, anya nga ta ayati nasaya at maramid. Ay na, makulkol ti ulaw. Mala, mga nan, nakaluto ako na alis. Wan, nanang. Nagpatnag ang nagpampanunutak. At dapamuspusan, wanuwagas, tapnusan ka may babaen. Ah? Anya pamuspusan, nanang. Masapul nga dapagparangan ta nga amatasikog mo. Ha? Asino kumangay? At damaan mo ki jay ilay. Lumakaya na baro day jay. Aglaklako iti balot. Anya? Tila mapampanunot yumat. Pagparangan tala ang mat. Saan kayo mga agkaida? Wanuan niya pa'y dita? Paumayan ta dito balay. Anya? Saanan ang masapul, nanang? Anak ko, no maamuan dati ka sa saad mo. Sigurado ako na undang ay minaka. Ba nagadyak kaya't adenggan? Ay, imina, agpadada, disgrasyada. Kung kunadan na, ay, jak kaya ti makangagiti kasta. Ang mga nooman ay lapak apa akto daytan. Isatap na awan makuna ti tao, agsapol ta ita agbalin nga ama kampay ide ta si kugmaw. Nanang. Siyak ti masuro ti tagundaway alays. Si ka makagapuno apay nga ramidak ti kastoy. No di ka kumanagpaspasikog, di awang kumatikas na parikot. Balot! Umay ka man ditaw! Anong tigatangan yun, na? Ikan nakitidwa, kanak dito yun. Ang kabayatan ti panangan ko, adaman ibagakan ka. Ay, anyat nagan mo tayon? Amarilyo, na. Amarilyo, nagpintas pa'y gayam tinagam mo. Di mo baak ka? Ha? Ay, ni na naman. Baruka kung ayaw mo't tapno sana madlaw. Adto yung tibalot, na. Ay, agyamanak. Ay, wine, kaya't mo ti extra income, amarilyo, sideline. Ha? Ay, uwa na. Anya nga, sideline da ito. Saan ka marigatan iti daytoy? Awan ti aramidem. Saan ka ngagtrabaho? Kuyugam laang janak ko no kasya rumwari di balay. Kan umay kalag maramarang mangi di balay no kasya nga awagang ka. Ha? Agpamarang ka nga ama ti sikog di anak ko. Tapno sana chismisan dagiti kalugaran me. Tapno saan da nga ibaga a disgrasyada di anak ko. Anya? Adayamot kasta. Ada, no kaya mo? Tangdanan ka, 300 ti may saldaw. Ay,
Nagbasitan nga mataktakak pa Pasaray hapdila ang mo't. Tama biit mo't lati pa ng kuyog mo itanak ko no kas diyama pa nagpa-check up. Makalako kan tupay numalpas. Uwan ang saan nga ta? Apakadadaulan ti reputasyon ko na ita. Saan? Talalaki ka mo? O nya, ibagam no kaya mo? Tano saan agbiro ka kiti sa balay? Sige, pagbigyan kayo na. Naimbag ko na, tasuki kayo. Kababa, inumot ka na kayo. Alay, singkag pa-check upin ton bigat ije health center Kuyugan da ka di, nanang. Wan, kuyogan na ta ni Amarillo. Ha? Sino nga Amarillo? Katay tang danak nga agparang nga mata si kugmo Anya? Gwapo? Dayta kinausam mo iti gwapo, iso na si kugang ka. Linoko na ka. Nanang. Gwapo. Gwapo man kan saan, awan maaramidam. Basta sumurot ka latan iti kayat ko mapasamak. Tadyak kaya ti makangkangag iti sao. Kat ala makaamu kayo nga rod, nanang. Naimbag nga oras mo, ading. Pakaragsakak ti makaammokin ka. Ay, siya kayam ni Amarillo. Sukik ni nanang mo iti lakok abalo. Agtugaw ka biit manong, taayabak ni nanang. Nanang, ayan nyo. Wan, umaya kon. Ala, mapantay nga rodan. Tadamot tan na Amarillo. Nagamam mo kayon? Wan, nanang. Anyamot jay pinili yung alalaki ngay. Kat no nagwapo ni amatoy si kugko. Kadami itsura ni Amarillo No para kanyak, gwapo ni Amarillo. Agpili-pili ka pailaan kat saan mga agpaypay so anubyong. Wana, ngumanyalat sa wandagi ti tattaon ngay. Ang mga nuko na enda adyak man la nagpili iti nagbalin anobyo. Oranyat sa wanda ditan Tinapatag ang damay parang mo nga mata si kugmo. Alaki din, mapantayon. Ni, nakiasawa ka magaya man alis. Ay uwan risa. Ay wan risa, dayjay man o asawa na jay nakatugaw ijerwar. Isugayam. Taga ano nga di asawa malis? Ay taga kabang ibang nga ilay, balasang ko. Mala, di mon interview ni Alice. Tan nasakit tingipan na. Iso asa ano na yung agsasauday ta. Tinapatag, na itudunakan kan no asino ti ama ti sikog na. Mala, umuna kayo na magna, tasarunwan kayo, Amarillo. Kibinam ta anak kaw. Uwan na. Ay saanan? Apay, masapul pa ilang agkibin tayo. Magnatalatan. Ay, sorry ading. Agtungtong palak lang ti bilin ti inam. Mala, uray di kay nga ron agkibinan. Basta ginasidag kayo ang magnatanay. Malabasan tayong ti store. Mala, agin na si dagta amag na ading alis. Anyat mismiso utam dita, Alice. Apay, di mo kaya tararamidag. Agsaw ka. Sana kasta na kami suot kalat taditan. Di mo kaya tararamidag? Di yung mat ngamin pinilpili mo't ti pinagparang yung nga amatoy si kugko. Tay kumamot katairanan Kanatar mo ni Amarillo. Anya pailat sa pulam kang kuana ay Saan mo? Ay, saan kang kaangam siyak na taer iti panagkitak. Di mo amo ti mangkita iti nataer. Ay wan, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Mapantayo ayaban tamanan ni Amarillo. Tapno da makita da nga amata si kugmaw. Uray saanan nga umay day lalaki. Ay paumayan ta. Tapno da makita da gidya chismosa kakabagyan ta nga asawam. Jak mapanan. Dakailat mapanan inton kasarnanang. Anya, saan amabalin? Umay ka, tanay. Namuandan ama si kugka. Damdamagan da ka no asino ti asawam. Iso nga ikuyog ta na Amarillo. Tapno da makita da nga asawam. Kampay iday. Taga ano nga jay asawa ni Alice, Marisileng.
Taga kabangi-bang nga ilay, pare ka naur. Anya trabaho na nga ay. Mangup opisina. Ngam gapo iti kinagaga na. Ag side-sideline nga glaklako iti balot. Ay mayat at nagagut gayam. O kahit kano nga iti kasar. Madanon tulat ta, pare. Isa ganaan da kanupay nga minanay bagday ta. Katuen larigat tagkasar no bitin ti kwarta. Nang runa kat ado ti tao di ti lugar tayaw. Ay, wana. Pudno ta ko nam, pare. Adan to na po kaw maray. Kat maragsakan para ijay anak mau. Ta saan anay tulad ken ka. At least, adama ko na nga amati sikog ni Alice nga oray saan da pa yan nagkasar. Sige, panawan ka dito yan, pare. Tanay adapay gayang papanak. Sorry maray. Nasair kong samot ng tiriknam. Awan maday nga intensyon ko. Sorry mari pasensya ka niti panagsasaok. Kauray siya, kagurak metla ti bagik no dalduma, tatila maisawsawang kuno kwa. Diyak mapupuutan. Nanang, aga nakaksan. Ang sikalan ti tiyan ko. Ay, sus, kasano day tuyang nga? Sapay jak na isagana dagiti balo na may ospital. Mapantayon ay di ospital. Nagsakit na yan ti tiyan ko. Sige, mabait lang nga ron. Inak mangayab, iti pangiluganakan ka anak ko. Hello, Amarillo. Sa dino tayo, mau? Adak di ti balay. Urayek ti awag yaw. Tanay, awan lakok abalot ita. Ayaban na kadimanayin? Wan, umay ka ita dito ospital, tanay, naganakan ni Alice. Ay, silingar na. Umaya ka na, Gaus. Ang agbantaya ka day? Wan kadwaam ta anak ko dito eh. Agawaam, taurayan ka, sa aktor umwaran niya. Asino nga'y timbagam nga amata sikog mo anak ko? Kat jepod no nga ama na Alangan ani Amarillo ti ibagak nga ama ti anak ko. Ay, sa bagay, di da ka maamam mo dagiti nurse kan doktor dito eh. Di dan to siguro maamuan ijay lugar tayaw. Ay, wan, paumayan niya Amarillo. Bantayan na ka dito ospital. Agawi dakbait tayo nakagpakan iti dingwan ijay balay. Anyat sa ngitam ngay. Pasyanak lang amin iti anak ko nana. Pinanawan ti ama na. Intarayan na kami. No nagpanunot ka ko mga minanayang bagidi. Di sana kasta tinagtungpalam. Ang amala, at daditan. Aywanam kit dita anak mo. Sapay naglukmag. Nagkiyot ti apukok. Nana. Basta di mon ulitin ti kasta na pagteng mo Pilyam to na naimbag ti pakin na yatamwan. Di kag dardarasudaws. Ado ti tangdan mo Amarillo. Tangay nakarwaran ti anak ko'y ospital. Mabalin mo ta agawid. Ay, napuyata na ka nagbantay iji ospital nana. Mabalin ka na nga iridip ko biit dito sa payaw. Agawid aktaw na maramdama. Sige. Iturog mo nga raw. Tagluto akiti pang maluman tayaw. Mang malum kan tupay sa kagawid. Agyamanak na na. Ay, manot tawon yawn. Ay, bakit ako na? Nasuro ko na 6 steak. Ay, mabalin pa ay. Mabalin pa ite. Mabalin mo pa iti makiasawa. Ay na, no adda plano ka makiasawa, idi pa'y lakuma, Amarillo. Linipat kunday ta sa asawa. Apay ngay, sayang ti kinapintas mo na. Amam, napimpintas ka man ngam jay anak mo. Saan mo akarupropan ni Alice? Jay ngamin ama na ti kaing ingas na. Kaslasaan mo nga anak. Napimpintas ka ngamin ngam isaw. Uray bumakit kan.
Rumarlata ti kinapintas mo. Ta nalaing ka ngamin nga agdala. Magtal na ka, Mamat Amarilyo. Already nakpasablugan. Pakanan ka dito'y balay. Saan ka matapas pasablugan, Nana? Nana. Lungay agaramakken ka. Kaya't nak nga ta. Anya? Ay sus. Ay isan man natilay bagbagam si ka, Amarilyo. Sardengan nakman arabrabakin. Ala, kung na iti agundaway, Nana. Kinapudno na. Damo pa'y apan nakakitakin ka idi-ijay ili. Idi gimatang kay tilako kabalot. Nadlaw kon ti kinapintas mo. Itataka na yun ng tiyo umay ko diti balayaw. Rimusing mutan ti panagayat ko kin ka. I love you, Nana. Siling. Saan man natilay bagbagam si ka, Amarilyo? Apay di ka madurman kanyak. Adayo abak-baketak ngam si ka. Kasla anak kan. Adda aya binaketan kan inubingan kan ayat. Awan, siling. Isa palubusan na kumaamang nyibkas iti ayat ko kan ka. Ay ayatin ka. Kat nakasagana ak amang ikasarkan ka. Kwa. Ay, apay no, jay anak ko laangan tarmam. Ta, isuti bagay mo nga asawaan. Awan riknakken ko Nana. Si Kati ay ayatag. I love you so much, siling. Anyat pampanunutan nyo, Nanang. Nagadayo tinakaiturungan ti imatang nyo. Mariribo ka anak ko. Apay? Ay, kasano nga taday to yan? No kaano mo tabim makita kun iso matipan nakarik na kiti kastoy. Di kay maawatan, Nanang. Ay kwa, agar-aram ngamin ni Amarilyo kanyak. Kani, adamutin panagayat ko kang kwa na anak ko. Anya? Kat, ubing kayo pa'y mat. Nasurukla a 60 yu. Mabalin nyo pa'y timakiasawa no kayat yu. Total, nasingpet mo't dayjay nga Amarilyo. Wan ngam. Ay, kasano day to yan ngay. Awan mo kidi makunak kang kwa na anak ko. Kat agyaman nak ano maawatan nak. Kat, aklunan yun Ay, no aklunak. Anya laangan nga ti sawan dagiti tao. Damuda, sika ta asawa na. Sa ita, siyak gayam ti kasar na. Di ibagadan nga inagaw ko kan kanya Marilyaw. Kat, ibagayo apam marang laang ti amin. Naimbag no mamati da. Nay, nagkuyog kayo mo't itim anugang mo, Marisiling. Apay adiyo kadwa ni Alays. Kun papananyaw. Ay kwa. Kwa, Maridalen. Ay, jak amo no kasano nga ibagak daytoy kada kayo. Ay kwa, ay kinapudno na. Pinagparang mila idi nga asawa ni Alice na Amarilyo. Hingam saan ka day? Kung kunamilaeng dayjay. Anya? Da kami ka di tiagayan ayat ka na Amarilyo, Maray. Anya? Di ka man mangrabak, Maray. Manglukloko ka mo. Saan man, Maray? Talaga ada kami kan ni Amarilyo tiagayan ayat. Katnay, umadanin ti panagkasarme. Anya? Oh, jackpot yan, Maray. Manugang mo, asawaam. Adakit kastan. Lukasta. Inagaw nga rod. Ani Marisiling jay asawa ti anak na Maray. Wan nga taa. Jak ko mapatyon nga agayan ayat da. Ngam naglailo damot iti tunggal maysa. Way, nakitak mo't lang ti panagkuyog da iti naminsan Maray. Anya laangin nga ti may bagajay anak na. Inahagaw na mo't jay manugang na. Saan ko nga inagaw ni Amarilyo ko na langarudan? Ha?
Mamin ano aya mga ibagak, apam marang lang ti panagasawa da amarilyo kan tanakaw. Kasano aya ti pamay ka mangilawlawag kada kayo. Ne, di kagungat amare. Mas daaw kami lang amin. Kasanaw, ibagbagayaw nga inagaw ko na marilyaw ka sa amad. Ay, awan nagkinawatan day tanakaw. Kampay idilaang dayjay. Ngam kinapudno na da kami tagayan ayat kanya marilyaw. Naawatan yaw! Siling darling, nakalidliday ka manan. Saan kan samot na naragsak iti umadani na panagkasarta? Ditan sa patuloyan ng tikasar, amarilyo. Anya, naiapay ngay. Masuro na nga main ka dagiti kalugaran may. Siyak mutin ti pagchichismesan da. Ibagbagada pa nga inagaw ka kano ka ni Alice. Kahit umdas ka din day ta apakaupayam. No talaga nga ay ayatin nak, ilaban mo ti panagayat mo kanyak, takas taak mo't kan ka. Adumot lang ti negatibo amang mangagaw, ang baybay aklang. Jak ikan kano ti sasawan ti tao. Bayam ngurayan niya ti bagbagada. Awan pakibyangan da kadata. Amarilyo. Saan kumaaday ta ti pakaupayam? Ngam no kayat mo. Uray ag secret marriage talatan. Unsa? Ta sigurado apag sasaritaan datan tumalaang inton kaaldawan ti kasarta. Sige nga ron. Kadno malpas ti kasarta, agawid tan iji lugar may. Tapno saan na ta makitkita ditoy. Kasanungay ta anak ko kanta apukok no panawak idaan. Kasaritam idan no kayat dati sumurot ka data, ta ikuyog ta idan. Saanan nanang? Di kam sumurutan, tawan agbantay dito'y balay no panawan tayo. Kasano kayo nga rodan ngay? Ay na, di da kam pagdanagan nanang. Kabailak ti agdiskitar para iti pagbiag mi. Ken inawagan nakgayam jay ama ti anak ko. Kit nagkari amang tad iti suporta ti anak na iti binulan. Ay nasayaat nga rodano kasta. Nanang, iso adidak pa kadanagan. No para kanyak, may mayat no ijay lugar da amarilyo ti pagnaadan nyo. Tapno maliklikan nyo ti makangag iti saan anasaya at kadag iti kakalugaran tayo. Ay, wan, tamabainak. Ibagbagada nga inagaw ko ni amarilyo kang ka. Ala, saan abale ta saan mat nga agpaiso nanang? Di yu ikan kano dagit ang ibagbagada.